ma le agaga faaaloalo e faatalofa atu i le paia maualuga o le tatou atunuu, le au maimoa ma le au faafofoga i lenei foi itula o le aso. O le Aso Sa lenei, le aso 14 o le masina o Iuni 2025, i lenei faaopoopoga o le polokalame lenei o Lavasiga. Lavasiga o lenei aso, lavasiga o lea vaiaso ua tuanai atu o ni mea na tutupu i totonu o le tatou atunuu e taua ma aafia ai lo tatou soifuaga mai lea aso i lea aso. Ia, o lo o silafia e le tatou atunuu lenei vaitau ma le foi vaiaso ua tuanai atu i le tele o lavasiga na aafia ai si o tatou atunuu, aemaise foi i lenei vaitau i le pisi uma o tagata ona o le tulaga o lo o i ai le gasologa o upufai o le tatou atunuu. Ia, pei o i latou o lo o gasolo atu ma tumutumu i le taufaiga o lesitala o le lesitalaina o igoa o tagata ina ia mafai ona palota, aemaise pei o lea o lo o ua vaavaai i le sala lea o lo o faatu mai pei o se mea tau faafefe, $2,000 le tagata pe afai e le lesitalaina ma ina ia tatau ona lesitala i le tatou lisi o le au palota mo le palota tele o le tatou atunuu o lo o fuafua nei ma faataoto i le aso 29 o le masina o Aokuso o lenei tausaga. E le o toe mamao, toe 3 masina. E tele foi mea na tutupu i lenei vaiaso i le tulaga lava o upufai o le tatou atunuu, i faasilasilaga foi ma finagalo o nisi o Vaega Faaupufai o lea ua i luga o le ea ma ua faataoto mai ma ua silasila foi i ai ma talanoa ai le tatou atunuu i fuafuaga eseese, fuafuaga ma moemitiga o tulaga o fuafuaga faataotooto a Vaega Faaupufai lea o lo o ua fuafua nei ma faataoto aua e tauva ai i le faiga palota tele a le tatou atunuu lea o lo o loma e pei ona ou taua. O lenei la aso, ia, faafetai foi o lea ua feiloai ma le tusitala silia a le tatou Talanoa Media, le susuga lea ia Lagi Kerisoma, o le a ma faasoa atu i le tele o nisi o mataupu na tulai mai lea vaiaso ua tuanai atu i totonu o le tatou atunuu. Ia, atoa ai foi ma se tulaga pito i lata mai i le faamasinoga lea o lo o faagasolo pea, lea ua maea nei le 3 vaiaso ma le suiga tele lea ua tulai mai. A le a muamua Lagi, malo lava le soifua Lagi. Ia soifua manuia Apulu, ka mai foi lenei aso. Aua foi le ta polokalame, ia aemaise foi ia le maua o se avanoa foi i le paia ma le mamalu o le atunuu e silafia ai foi mea o lo o tutupu i lenei vaiaso i le tatou atunuu. Ia, o lea ou te pasi mai o lea ou te pasi mai Nuu, ou te sau mai Nuu, ia Vaitele, ia ou pasi mai lea i le fale taalo foi lea e lesitala ai le au palota. Matua tumutumu ai aso uma. O le vaiaso atoa lea ua tuanai atu, ia pei e oo mai le Aso Faraile ma le Aso Toonai. Ia oo mai le Aso Toonai i le afiafi o le tea o le 1 i le aoauli, matua tumutumu lava tagata o lo o lesitala. Ae pei ua faaletumu tai Mulinuu. Ia, a foi lea ua tele ai ina faaaoga i le tate, ia ma o la i ina i Tuanai-mato, ia mataulia foi sa le masani ona tatalaina i Aso Toonai. Ia ai ona o le taimi lea ua puupuu i le tatou faiga palota o lo o loma nei, lea la ua i ai ia le... O i ina foi lea pei ua matauina ai le faifaiaga o tatou tagata, lea pei ua iloa loa o le a vave le taimi ia ma le sala tupe lea e 2,000, lea la pei ua vave ai la ona toe mai i i. Ia o le tulaga lena a tatou e tuu lava i le taimi mulimuli ia mea faapenei, ia lea la ua manaia loa, pei e tusa ai ma le saunoaga foi a le Komesina, ia o lea lava ua matau le alu i luga o le pasene ma le numera o le lola, la ua pei e oo atu loa i le aso palota, o le palota, ia ua i ai le numera e faatino ai le tatou palota. Mo au ia o se itu taua e tatau ona lelei se fuainumera, at least pe 90, 96% e tatau ona toatele o le tatou atunuu e tatau ona lesitala e fai ai le palota ina ia mautinoa, ia po o ai lava o le a fulisia i ai o le finagalo lea o le atunuu aua le tatou faigamalo, se faigamalo fou o le a tulai mai. Ae o le itu lea ou te mafaufau i ai Lagi, o le toatele o tagata ia ua faapea ua feoti, 10,000+ tagata ia ua feoti a o lea faatoa mafai ona aveese mai le lisi lola o le au palota. E pei o faigofie ona o le latou system fou lea ua faaaoga i le taimi nei, lea ua pei ua ia ma le galulue faatasi foi lea ma le le gata o le pulenuu, ia o le sui tamaitai, ia ma le mea lea na agai ai nei i tua ia le faatinoga o le latou galuega, aua lea ua matua ave lava i tua i nuu ma afioaga ma itumalo foi, pei ua faigofie ai foi la le faatinoga. Ae sao, o le taimi muamua lenei ua matauina ai ua matua alu foi le tele le numera, ia mataulia foi isi palota ia ua uma atu. e uma ae ae maua e o la e palota mai ma le tagata ua maliu lava. Ia pei la lea ua tino ai ia le afioga foi i le Komesina, ia aua ne i toe tulai mai le tulaga lea, lea la matau atu matua tele lava o le numera. Ua ia te au ia ou te le iloa po o le a sou finagalo. E le atoa se 10,000 o tagata na maliliu i le palota lea, 2021 e tau mai nei, lea faatoa 4 tausaga. Sao lelei lava. Pei e toatele le au feoki lea na palota i tua, palota ua tuanai atu. Ia lea sa matauina lava i le taimi lena lea na mou ai faamulimuli ia ua uma palota. O lea na e tala malie foi na tutupu mai lena vaitaimi, o lea ua toe omai e ua maliliu e toe palota. Ia o isi foi tala na sau i lena taimi, fe ua palota i Maitu se i tulou lava. O vaega ia lea la ua matau atu, ua matua maoae lava le numera le lona uiga, e le gata na o le tausaga po o ma, a o tua atu la lea i ai uma le ia le numera lenei ua aliali mai i le taimi nei. Aua lea pe fai foi pe o se tala ula foi, se tala malie foi na o Samoa e tutupu ai mea faapea. E palota mai i le tuugamau le toatele o tagata a. Ioe. O polokiki lava, o avatu sole fai sina toatele o Vaega Faaupufai ua le se tala la. E sao lelei lava. E o le taimi nei ina ua tapunia ia le taimi faatapulaa foi o le resitalaina o pa, ua 7 ia Vaega Faaupufai ia ua i ai i le taimi nei. Ae ua maea uma foi ona resitala ia i latou i tai i Mulinuu. O vaega la ia lea e i ai ia le vaega lea o le Samoa National Democratic Party po o le SNDP, ia o se Vaega Faaupufai foi ua leva. Sau loa lea i lalo o le Human Rights Protection Party, o tasi foi lea Vaega Faaupufai ua leva. Ia lea ua taunuu mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ia po o le FAST, ia lea faatoa fia ua 4 ia tausaga, lea ua 4 tausaga talu ona tulai mai. Ia o le tatou Samoa Uniting Party, ia e le i leva ona faalauiloa, o le Vaega Faaupufai la lea lea o lo o taitaia e le Afioga i le Palemia i le taimi nei, ia o le Afioga foi i le Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa. O le isi Vaega Faaupufai, o le Vaega Faaupufai lenei a pule tau le iloga lava, o le vaega lea o le Constitution Democracy Republic Party. E le e tau le iloga lava ona e le o iloa foi i le taimi nei po o ai o lo o taitaiina, ia po o ai foi i latou o lo o i ai i totonu o le Vaega Faaupufai lenei. Ia o le isi Vaega Faaupufai o le Vaega Tumua ma Pule. Ia ma le matou vaega lea na tatala nei pe faalauiloa nei o le Samoa Labour Party. Lea la faatoa maea mai lea ta te talanoa faatoa ou foi mai ai o i le faalauiloaina foi o le Vaega Faaupufai fou la lenei. O te avatu o le, pei o lea e 7 Vaega Faaupufai lea o lo o tulai mai. Ae pei le vaega lea ou te avatu pe o lena e te aafia ai o le Tumua ma Pule. E o le vaega na matou Tumua ma Pule. E pei e ula i ai, ia ae ua iloa foi e faifai lemu lava si matou amio. O lea la e le i leva, o le Tumua ma Pule, ua atoa nei le masina ma nai vaiaso talu ona faalauiloa. Na muamua lava faalauiloa, ai peitai, o le vaega foi lea na mulimuli lava resitala ae tapuni loa ma le resitalaina o vaega. Ia o le vaega la lea o lo o i lalo o le taitaiga foi a le Afioga ia Molioo Apio Molioo. Ia i ai foi ma nisi o tamalii foi o le atunuu o lo o faapena ona lagolagoina ia le Vaega Faaupufai la lenei. Lea ua amata ona faalauiloa mai nisi o fuafuaga a Vaega Faaupufai. Ia ou te iloa la o le gasologa lea o le a agai atu ai nei i le, aua lea e i ai le vaitaimi foi lele e taua o le election period, ia, o le taimi lena e avanoa ai ia faatosina ma campaign. Ae pei o lau vaai, aemaise le taatiaga lea o lo o i ai nei le tatou Palemene, lea na faataape atu nei, e maea ae le nofoaiga le 17 o le Palemene, ua 20 ia sui o le isi Vaega Faaupufai, 18 le isi, e 15 le isi. Pei la o le tilotilo, lau tilotilo i le tele o Vaega Faaupufai ia lea ua tulai mai nei, e pei e afai o le a le taunuuga o le faiga palota, e alu alu afai foi lele e leai se Vaega Faaupufai e tasi e mafai ona faatuina se faigamalo, pe 27 i ona sui, 26, 27 ona sui. Lona uiga e ono tulai mai e mafai ona tuufaatasi isi vaega laiti e faatuina ai se faigamalo. Ae sao lelei Apulu, ia o le manaia foi lena o le toatele o Vaega Faaupufai. Aua e pei ona e saunoa, a fai mai uma nei le faiga palota ae leai se Vaega Faaupufai e maua le numera, ia o i la e tilotilo i ai ia le tele o i latou. Ia o i ina foi la tatou tilotilo ai, e feoloolo foi le faiga campaign i le taimi e le i faia le palota, i le campaign le mea la lea po o ai o le a faia le faigamalo i le tulai mai o le Malo. Ia pei ona e 7 ia Vaega Faaupufai, ae a omai la i totonu ae le maua numera uma i latou nei, ia o i ina foi la o le a toe fai le lobby tele foi lea i ina ia maua. Ia, o le mea foi lea sa i ai le tatou faiga palota i le 2021. Manatua lea na uma mai e tutusa ia le ia toatasi la lea sa fai i ai ia le ia tauvaga e le a le FAST ma le HRPP. Ia, e leai la se eseesega ma se mea ono tulai mai. Ae pei o lea e matau atu, ua tele Vaega Faaupufai, o lona uiga a lua nisi sao mai i, fa, pe toa-9 e sau mai ia Tumua ma Pule, ia. A le ua galo ia te au, e fia foi le numera o se Vaega Faaupufai aloaia i totonu o le, e valu tau a. E tatau ona 8 faipule ona faatoa aloaia la lea. Aloaia loa le totonu o le Vaega Faaupufai. Okay. Ia lea la ua tele mai tatou Vaega Faaupufai. Ua pei e interesting, ua pei interesting se palota i lenei tausaga. Le Vaega Faaupufai lea sa e auai atu i ai i le faaiuga o lenei vaiaso o le Samoa Labour Party. O le a sina faaemo mai lea vaega, o le a sina latou fuafuaga foi lele pei e tatagi lelei i le faalologo i le faafofoga a le tatou, i lau faafofoga ma le se mea, se issue e ono tosina i ai le finagalo o le aupalota? Lelei, o le aso lea na faalauiloa i le itula 10 i le tuutuu le loloto. E manaia ia o le turn up, tagata na oo atu foi, e le gata o tagata lagolago, ia o e foi fia faalogologo po o le a foi se mea o le a aumai i le anavatau a lea vaega. Ia o mea masani lava a pulu pei ona i ai isi Vaega Faaupufai, ia o le tulaga o le soifua maloloina, o aoaoga, o le tulaga foi lea o le siosiomaga, o le suiga o le tau. Ae lua vaega ia na ou pikia mai ananei e pei o vaega ia e lua na matauina ai le pei ua faateia, e leai se upu faateia, ae pei na mafua ai ona ave le taulai a tagata foi lea i le taitai o le vaega ina ua saunoa mai. O le vaega la lea o le latou Family Help Welfare Support. O le vaega la i le mataulia foi le taimi lenei pei a tau atu loa o le a maua se vaega tupe faamanuiaga mea faapena e vave lava ona apo e tagata. O le Family Welfare Support la lea a Pulu, o le suesuega po o sailiiliga i latou na faatino e 32,000 ia aiga, household, o lo o i totonu i le taimi nei. O lea la ua i ai le latou fuafuaga o le fesoasoani mo aiga, e uma ae le masina ua maua e le aiga le 2,400 i le masina e maua mai. E leai se eseesega ma le COLA lea e aumai o le HRPP, a o i la lea ua aumai le mea o le Family Welfare Support, 32 household, 2,400 e maua e le household i le masina e tasi. E le i auiliiliga mai la ia tulaga foi lele e maua ai pe i ai ni guidelines, pe i ai ni policies faataatitia, ae pau lea o le vaega lea ua tuu mai, ia afai o le matou aiga mo le faataitaiga, ia e uma ae le masina ua maua le matou 2,400. Ae matou te le iloa la o lea o le o le taimi nei po o a ia aiaiga ma tuutuuga o le faamatuuina mai la o lea seleni. O lau numera faatopetope alagi afai e 32,000 ia aiga households, ae 2,400. A ta ola i le tausaga, aua o lea e fai mai tai masina, a alu i le tausaga, 2,400 i le tausaga. O le tupe e tatau ona faatatau mo le, e alu i le mea lea, toeitiiti lava 80 miliona, 80 miliona i le tausaga. A 12 le masina la, ua ova, ua fai la sina ova tele e le mafai ona faatino i lau lea. Ia, o le numera la sa tau i o i le taimi o le faalauiloa, e 80 miliona, lea ua faataatia mo le tausaga. O le tausaga. O le tausaga la lea e i ai le latou faamoemoe la lenei, Family Welfare Support, ia. Na matauina foi ia le sagisagi fiafia o nisi foi lele pei o latou ua latou taliaina ia pea manaia tele le mea lea ua aumai i la vaega ia. A tilotilo atu foi lea po o faalogologo foi, 2,400. Lona uiga a ou le faigaluega la e maua lava lau 2,400 i matou aiga i le vaiaso. O tala ia lea ua amata ona fai i tua ina ua faasau la le vaega lea i luma i o. O lea foi la ua matou faalogologo atu ua faapea mai nisi, a ia e leai la le toe manaomia ni galuega. Manaia la si mea lea lea e maua sau fua le seleni lea 2,400 i le A tatou e alu ai i le numera la ni 32,000 households, faatele i le 2,400 i le masina, lea ta te alu i le masina. O lona uiga o le tupe a le aiga e tasi e maua i le masina, e $200. $200. $200. Pe alu lea i le Aua o lea e fai mai e 2,400 i le masina. Afai e 2,400 i le masina faatele i le 32,000 aiga, e matua ova i luga, e piliona tala e alu ai. Lona uiga e alu uma lava le tupe lea i le budget a le Malo e totogi ai tagata e faa e address ai le issue lea o le lea faapea o le faamamaina o le o le mativa ma le tulaga faapea. Na laga foi ananei i nisi foi o faatalatalanoaga ua maea le mataupu nei, nisi foi o e sa i ai, fesiligia foi o so latou finagalo. Ia o le tala masani e pei foi ona i ai le poloketi lea na aumai e le Vaega Faaupufai a le FAST i le miliona. Fesili masani lava, o fea mai ai le tupe? Ae faafefea ona faasoasoa le tupe? Ae pe fua la ia faiga, ia sa faapena, o mea uma la nei lea sa pei na maua nei i le i manatu o nisi. O nisi pe ua aumai lava le mea latou talia, a o nisi, ia ua i ai fesili la ia ua tulai mai. Faafefea ona faatino lena mea? Lea foi na sau, ia, o nisi la pe ua faaaoga loa la le poloketi lea o le miliona, o le, a toe fesili foi o fesili na na fai i le miliona, fea la o i ai? Lea na maua lava tupe faatino ai. O lea la ua i ai le i manatu o nisi, tuu le faatuatuaga i taitai o le, o le, o le, o le Samoa Labour. Atonu foi o i ai foi ni latou metotia e omai ma latou e faatino ai la le latou anavatau lea ua mo aiga. Ia, aua pei o mataupu na e tatau ona tilotilo, e tatau ona silasila i ai le atunuu, pe mafai ona faatino. Mafai ona faatino. Ia, lea la tatou te alu i le faataitaiga lea, afai e mafai ona faatuu i le tausaga, 2400 i le masina o, i le tausaga, ona feoloolo lea. Ae afai e 2400 i le masina, I le masina. E ova i le piliona le tupe e alu ai. Lona uiga e alu uma lava le tupe lena i le, ae leai se mea e faatino ai le falemai, o aoga ma isi vaega i, mo le tamaoaiga o le, o le tatou atunuu. O le a la le isi vaega lona lua? Lelei la, aua na ua e taua la le tulaga la, na uma loa le mea lea o le family welfare, ia sau loa ma le vaega la lea o le siitaga o totogi o tagata faigaluega. Ua ese le family welfare, toe sii ma totogi. Ese le family welfare, ese le siitaga o totogi o tagata o tagata faigaluega a le Malo, ia faapena foi ma le private sector. O lea la matou te saofafai ai ma nisi foi o tagata faigaluega a le Malo, o lea foi la latou fia o atu foi fia fia iloa po o le a le tulaga lea e i ai. Sau loa laia ma le saunoaga a le Taitai, e 20%, aua o le taimi lenei o le minimum lea e $4, pe ua $5, $4. Sau loa laia ma le tala mai luma, o le a sii maua le siitaga o totogi i le 20%. Lea la alu ai i luga. O le tala muamua na matou faalogo atu, leai la ua gausao lava la i le Malo i le vaega lea ua sau i, pei foi lele o lea e totogi mai tua e tagata faigaluega. A o le tulaga lena lea e i ai le latou fuafuaga le anavatau, e 2400 mo aiga i le masina o le welfare, ae 20% lea o le a sii ai le totogi a tagata faigaluega a le Malo. Ia aua o le avanoa lena, o le matagofie lena o le tatou faigamalo faatemokalasi lagi e Sao lelei. Faaali finagalo o Vaega Faaupufai, o a latou fuafuaga, ia ona tuu mai lea i le lautele, o tatou tuufesili, e mafai ona faatino pe leai, e mafai ona fai. Atonu lava, o le tulaga la la sa i le aso. Pe o le mea la, o le taimi foi lenei na o le folafola, o lea la ofa tupe a folafola tupe ina ia faatosina ai tagata palota. Ia, ae mo le agai i luma ma le tulaga foi lea o le faaauauina i se tulaga e gafatia, pe mafai ona faatino pe leai. Sao lelei. Fetaui lelei lava la lau saunoaga na ma le lauga a le susuga o le toeaina lea na fai i le taeao nei. Le tulaga tonu lava sa taitaiina o le susuga lea ia Reverend po o le susuga o le toeaina ia ia Tuitoga o le le Ekalesia EFKS mai Lefaga Faasalila lea i ai. Saunoa ai laia o le toeaina, le tulaga tonu lava lea ua e saunoa i ai. Le tulaga lea na o le fai o folafolaga ae le taunuu. Ua pei na o ni folafolaga foi lea ia aumai ai le finagalo ma tosina mai ai manatu o tagata, a ia fai ma faataunuu la folafolaga la nei. Lea la ua e sautau tonu ai i ina, a o le autu lena o le lauga a le faifeau i le taeao nei, fai folafolaga ma faataunuu. A o lea foi la ua faalogoina ia leo i tua, faafefea ona faatino. Pei o le tulaga tonu lava lena lea na i ai le taeao nei i le. Ia, ae manaia lava le faatinoga, le faasologa o le latou mataupu, ae le mafai ona tauiliiliga i se talatalanoaga se tasi ia le tele o anavatau ia ua aumai e latou. Ae pei o vaega ia e lua, pei e pau ia o vaega na tau ese mai i le tele o isi vaega ia, lea foi aumai e isi vaega faaupufai. Faafetai Lagi. Ia, mo le maimoa mai i le tatou atunuu, se i fai lava sina malologa mo se i tuuina atu le avanoa mo kamupani o lo o lagolagoina le lavasiga. Ia, a foi mai, ia ona silasila lea i le anavatau foi lea o lo o tuuina mai i le Coca-Cola a le HRPP. Ia o le a foi se faaalia o finagalo o nisi e tusa ai o lea fuafuaga ua tuuina mai. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Victims of sexual violence and rape often suffer after effects such as depression, flashbacks, and post-traumatic stress disorder, or PTSD. Post-traumatic stress disorder is an anxiety disorder that can result from a traumatic event. Living with PTSD is challenging, but learning more about the condition might help you to ask questions and find the help you need. To learn more, visit our website at www.asalliance.co or call 684-699-0272. Lea sa tatou talanoa i le tulaga o le faalauiloaina o anavatau o fuafuaga faataoto foi a nisi o Vaega Faaupufai lea ua faalauiloa nei, pei ona i ai le Samoa Labour Party i le aso ananafi, le aso Toonai. Ia, ma ua tusa foi ua atoa le vaiaso talu ona faalauiloa ia se tasi o fuafuaga faataoto a le Vaega Faaupufai e puipuia aiatatau a tagata, le HRPP. O le latou fuafuaga lea o lo o faataoto mai nei o lo o faaupuina o le COLA, po o le fuafuaga lea e faafetaia i ai le tau o le soifuaga ina ia mafai ona gafatia e i latou e pito i sili ona afaina lo latou tamaoaiga ma le vaivai o le latou tamaoaiga le tulaga o lo o i ai le tau o le soifuaga i lenei vaitau. Pei ua avea ma faaupuga foi lele ua pei e faamalie pe ua faigofie ona tau e tagata lagi le kola, pe o ua faapea o le Coca-Cola, ae pei e se faiga foi lele faigofie lava ona manatua ma faaupu e tagata. O le a sau matau i le mea lea? E te iloa e Apulu, o lou tala sao lava, e toatele lava i latou o lo o faapena ona i le tulaga foi lea pei ua tau, le a le upu masani na faga, pei ua taumamaina le kola foi lele, le upu kola, pei ua faamalie. Ae o le toatele o le nisi foi o latou o lo o fiafia i le tulaga lea o aumai i totonu o le polokalame po o le faataatiaga lea o le kola. O latou talia ma o le latou ia silasila ma le tilotilo. O tagata ia ia e faatalatalanoa po o le a se latou finagalo i le kola. Ia e i ai lava i latou o lo o faapena ona pei e faatauvemu foi lele i le kola. Ae toatele foi o tagata o lo o faapena ona lagolago i ai i le vaega lea ua aumai i le kola, ona fai mai latou ia, ia, e manaia foi le 500 lea e tau mai i le vaega ia. Ia o lea ua ta talanoa i le 2400 i le household, ia lea e aumai ia le vaega lea a le COLA, a le COLA, ia o tagata toatasi lava. O lea e sau o le tagata toatasi. Pei la o le eseesega lena o vaega ia e lua. O lea foi la ua matauina, e leai e toatele foi i latou o lo o faapena ona talisapaia le aumai lea e aumai ai e le HRPP o le COLA i le taimi lenei, ona o le, I suppose o le seleni lava, o le tilotilo lava o tagata i le seleni. Pei la o le mea lea na tupu ananafi, ia na ona tau mai lava o le 2400 vave na apo e tagata. Tau mai foi la le 500 lea, ia lea foi e vave na apo e tagata. Ae toatele i latou o lo o lagolagoina i le, ma faataitaiga e oo lava i le matou aiga i i, o ta faalogo atu foi i le isi itu, o la foi ua pepese mai le kola. Ia la foi la latou te laufafu, o le a le mea e maua i le kola? Ia sau loa lea ma le faamatalaga la lea, avatu loa, oi le mea sili la lea e maua le tou 500. Ia le 500 la lea mo le tagata e toatasi. Ia ua amata loa ona fika aiga o tagata nei e oo lava i le matou aiga i tua faapea, a toalima tatou, ia faitau loa lea i le tai 500 a le tagata i le vaega fona. E moi lava pei e faaulagia foi lele le faiga o le kola lea e sau ai nei, i lau tilotilo i i lau vaai tagata ma le latou mai, e i ai e e pei e faatauemu i ai, a o lo o i ai foi latou o lo o talisapaia le sau o le kola. Ma o le kola lea sa ta talanoa i le Labour Party, a 2400 lea ta te le o mautinoa po o le, aua lea fai mai latou o le masina. O le masina. A lea na ta talanoa e 2400 i le tausaga, ona alu ai lea o le tupe le 76 miliona i lau lea numera. Ae o le kola la, e $500 le tagata i le tausaga. E i ai la isi tagata foi ua nofo faavaevae a tuusao lava. Afai e 200,000, 200, le tatou faitau aofai lea o lo o i ai nei, o le atunuu, faitau aofai o le atunuu lea o lo o i ai nei, vaevae loa lea i le 110 miliona la lea e fuafua mo le kola, e sau i lalo o le fika o le $1.54, $1.54 le tagata i le aso e tasi. Le aso e tasi. Pei e fua faapena, na tatou tilotilo lea i ai, e realistic la le mea lea pe leai. Tala, let's say $1.60 sene le tagata i le aso e tasi. Ia pei a tuu la i aiga, ia a tuu la i le matou aiga e toafa, Ia, e 2,000 i le tausaga. O isi aiga e toa-6, toa-10. E pei la e tele ma faapena. Ae pei la a tilotilo i le fika lea tele o le faitau aofai o le tatou atunuu, vaevae i ai le 110 miliona lea e alu i le COLA, na sau lea i lalo e $1.54 le tagata i le tausaga, i le aso e tasi. E i ai la le isi fesili lea e tulai mai i le vaega la lea o le COLA alii Apulu, aua o lea e fai mai o tagata uma. O le faatusatusaga la lea ua sau, o le faatusatusaga o aiga foi lea e maulalo ia le tupe maua, ia ma i latou o lo o fai pisinisi ma vaega faapena. O le mea e fou la lou faalogo i le mea lea i le aso ananafi, ona na laga mai e nisi foi taimi foi e malolo ai le faamasinoga, ia laga ai foi lea e nisi foi o tamalii sa i ai, e faamata e fetaui. Ona afai la o matou lea o le matou aiga e le lava se matou seleni maua i le tausaga, a o lea la o le a maua le matou tupe lea which is la e fiafia i ai. A faatusa la i aiga foi ia fai pisinisi, o lea o le a latou, pei o le a atili ai la ona tulaga lelei ia le vaega lea. Pei la pau lea o le vaega lea pei sa fesiligia e nisi ma latou le taliaina ai la le vaega lea. O le comparison la lea i aiga e foi lele toe maua totogi maualalo, ia ma i latou la ia fai pisinisi. Ia, o itu uma lava na e silasila i ai, a pei ona ta talanoa, o le taimi lenei o le faataoto mai o fuafuaga ma o mafaufauga foi o Vaega Faaupufai. O lea ua faataoto mai, ia o tatou la le aupalota, ia tatou tai iloilo ma o tatou vaavaai atoa, ia ona fai ai lea o le faaiuga a le tagata ia. Pe mata o se mea moi le mea lea pe leai, pe mata e po o le a le lelei o le fuafuaga lea e faatusa i le fuafuaga a le isi vaega lea o lo o tulai mai. Ae pei o le vaega lea ua muamua ona aumai se latou finagalo e tusa o le fuafuaga lea a le HRPP, o lea sa faaali ai le finagalo o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea sa faaali ai le finagalo o nisi o le taitai ia faapea foi o nisi o sui faipule i le latou feiloaiga ma le au tusitala i le aso Faraile lea na tea nei. Se i silasila mai i le vaega lea. E faafetai. Ou te iloa e tautala ma le faaaloalo leaga e matou te le manatu Samoa faapea matou te faataumatatao i finagalo lea ua folasia e le la itu. E leai so matou agaga faapena. O le latou lea finagalo ma o le latou lea manulauti o lea ua aumai. Tatou tilotilo ma agai mo se isi vaiaso se i faamalamalama atili mai, aua e pau le mea lea matou te iloa, o le tufagatupe. O le tufagatupe e tuusao lava i lima o le atunuu. Ia, o lea e tau fuafua atu si a matou fono faavae, ia ma nai matou faiga faavae mo le faamoemoe, o le a le matou faataunuuga o le isi laasaga o isi foi mea ua uma ona tautino i le atunuu, tai pei o le miliona tala. O le a le fua vaaia o le miliona tala i le paeaiga lenei? Fea sa faaalu i ai le tupe, o a ni mea ua fua mai, o a ni mea ua vaaia? O le tulaga lea ua tatou vaai atu nei, o le upu lea, tuusao lava le tupe i lima o tagata. Leai ma nisi lava mea i tua atu po o le a le mea e fai ai. O a foi ni atinae e tutupu mai ai po o a ni mea e fai ai. Pau lava lea. Na fesili pea lea i le atunuu, vaai la po o le a le tatou mea e maua mai ai. Aua e le se mea faigata le tufa tupe. A o a mea e maua i le atunuu, o le a le fua vaaia e maua, e mafai ona atinae ai Samoa i le tupe lea ua ave. Leaga e le toulu mai ni laau ni tupe. E ave i le atunuu, o lafoga a le atunuu, e toe ave i le atunuu. A ia tatou vaaia mea e fua mai le tupe lea ua ave. O le faamoemoe lena o le miliona lea sa taumafai e momoli i le atunuu. Ave le tupe, fai faiga faavae, fai aiaiga, faatulaga ona tulaga e ave ai ma fua mai ma tilotilo i le tulaga e faaauau ai. Ia, pei ona ou fai atu, faamasino pea le atunuu. E le i leva atu lena nofoaiga fai ai le mea lea o le tufa o le tupe mo tatou $50 o le tatou ID lea na fai. Fea o fua mai? Fea le tatou national ID? Ma tufa tupe. O le faaaliga faigofie lena, tulou lava, na o le manava mo nei. Ae faamasino pea le atunuu. O le mau lea ua latou aumai, aumai se mea e count ai le miliona. O le miliona, seiloga lava o le a le finagalo o le Atua matou te le toe tulai mai le faigamalo, ona le toe faia lea. Ae fua vaaia po o le a le aoga ua tupu i le atunuu i le 4 tausaga lea ua faaselemutu ai faapea. A tou tilotilo lea po o a fua vaaia na fua mai i le miliona, ua aoga mo le atunuu. Aua e faigofie tele le taimi lenei ona o folafolaga lea ua alu. O le a le mea sa fai mai ia matou, e le tupu, e le taunuu, e pelo lauli i le miliona. Ia ua a nei? Ia se i tatou oo i le taunuuga ua i ai le tala lea, se i aumai results, aumai faaiuga ma mea na fai i le miliona talu na amata mai. O le matou la mau, tuu pea le Faamasinoga a Samoa. Faamasino Samoa, aua o le matou fuafuaga lea e tapena nei, e le i alu i fafo le matou fuafuaga. E le i taua atu foi a matou faiga faavae e fai agai i ai le mataupu. A o le miliona, e sii le miliona. Se i tali ai le mea lea e te tau... E sii le miliona i le isi 5 tausaga. Ae le i faia le fuainumera o lea e so le pule. E leai la se mea e toe alu i lalo. Ona o lea ua faatusatusa mai nei le 100 miliona lea i le tausaga na o le tufa lava. Ona alo lea o Samoa, ia, maimoa pea ma faamasino mai le atunuu. Leaga e leai lava se atu o tatou e le manao i le mea lena e tufa. O le ituaiga formula lena na sau mai le 40 tausaga talu ai. Pau lava le mea avatu tufa, a na e faafofoga i le saunoaga a Tuilaepa. Le a mea e taofiofi ai tupe? Ave tupe e tufa. O se saunoaga faatautala lena i le atunuu ma ana tamaoaiga. A o le matou mafaufauga, leai. Leaga e i ai faiga faavae ua uma ona faataatia e le Malo, a alu le seleni, ia fua mai ma vaai i faaiuga e maua mai. O le a lea? Ave le uilipaelo, ave le sapelu, ave le oso totia pula. Aua e a? E alu ai le tagata e toto, e alu ai le tagata e lafo le upega, e alu ai le tagata e fai ana mea, e fua mai. Ae pei o le tulaga lena ne i te i, ou te le faataumatatao, let them speak. I le latou Coca-Cola lea ua ou faalogo atu lea ua agai mai. Ae matou te taoama pea i le tulaga o le tulaga o le matou anavatau ma mea o le a faasolo. Ia ua toe faaauau atu lenei foi faaopoopoga o le polokalame o le lavasiga i le Aso Sa lenei, le aso 15 o le masina o Iuni 2025. O le a see ese mai polokiki ma vaega ma upufai o le tatou atunuu aemaise ai foi lenei vaitau i le tele o talanoaga e tusa ai o le palota o lo o loma nei i le aso 29 o le masina o Aokuso 2025. Ae o le a tatou foi atu i le tulaga o lo o i ai nei le faamasinoga lea o lo o molia ai latou nei e toaono, o nisi e toalua sa avea ma faipule, o se tasi na avea ma leoleo asiasi, ia o le ulugalii o Samuelu ma lona faletua o Sivai, ia faapea ai ma se tasi o tamaitai sa avea ma tusitala, toaono i latou o lo o molia i le tele o moliaga e aofia ai le taufaaleaga, o le faia o ni faufauga ma nisi o moliaga e fesootai tuusao lea ma le faalavelave lea o lo o tausaili pea po o ai na aafia tonu ai lea na maliu ai le alo talavou le susuga ia Tuuau Maletino i le aso 21 o le masina o Aperila i le tausaga e 2021. Ia Lagi, o oe lea e te auai i le faamasinoga i le 3 vaiaso lea ua tuanai atu nei. O lea sa i ai le tele o le suiga i le vaiaso lea na tuanai atu nei i le faamasinoga. E taunuu mai la i le faaiuga i le Aso Faraile, o mafai ona e toe faapupula le tulaga lea ua taoto tonu ai lava le faamasinoga Lagi? Lelei, o le Aso Faraile lava ia Apulu, e le i i ai se faamasinoga na faatinoina ai, ona o lea ua matou usu atu foi i le taeao, ia a ua tuuina atu le talosaga a le loia a le itu a leoleo, le afioga lea ia Taimalelagi Leinafo Strickland. O le talosaga la, ina ia toe tuu mai se avanoa se i toe foi ai i tua e toe silasila i moliaga. E le gata i moliaga, a o le lisi foi lea o molimau e 76 lea ua faatulaga mo le itu a leoleo. O le mafuaaga la o le talosaga lea, ona ua suia ia le mau po o le molimau a le latou molimau autu, le tamaitai la lea o Marie Tusi. E i ai la le vaega lea na i ai le talosaga. Na talia e le Faamasinoga ia le talosaga, ia na maua foi se taimi faatalatalanoa mulimuli ane ai la ia se tasi foi o loia o le itu tetee i le tulaga ua i ai, po o le a se tulaga o le a oo i ai ia moliaga mea faapena. Ia o le saunoaga foi a le tamaitai loia, ia o lo o taatia lava i le loia a leoleo po o le a se isi laasaga o le a sau mai ia. Ae i le latou silasila, ua liliu le molimau a Marie, ma ua faaleaogaina, ua tatau ona faaleaogaina ai nisi o moliaga faasaga i ia i latou. Mataulia foi o le molia faatasi uma le toaono nei moliaga ia, ae ese ai ia moliaga taitoatasi o nisi o i latou. Lea la i ai ia le susuga ia Laauli, o Sam, ia mai foi nei ma Lise, e ese mai la le moliaga le molia joint ai latou toaono, ae ese la moliaga ia molia taitasi ai la i latou. O le silasila la ia a tamaitai loia, e talia po o le a se tulaga lea o le aumai i totonu o le loia a leoleo, pe la sau loa aveese moliaga ia, aveese ia nisi o molimau, ua tatau ona aveese nisi o molimau, ia sa fesootai i le molimau a Marie. O le saunoaga na tamaitai loia lea o le itu tetee, ona o lea ua liliu le molimau, ua le toe aoga la molimau ia e aumai i faasaga ia Marie, ua tatau la ona aveese na. O le taimi la nei o lo o talia e latou se tulaga e ono oo i ai, po o le a se pau o le a pau i ai le numera o molimau, le lisi o molimau, ae ua manatu ia latou ia, ua tatau ona aumai na o molimau fetaui tonu i moliaga ia totoe, moliaga la ia totoe. Ia o le aso Lua la lea toe taliu atu ai le faamasinoga e toe faaauau ia le tulaga o le mataupu lenei i le vaiaso fou. Ae sao o lea ua 3 vaiaso, toe 2 vaiaso ia totoe. Pei ona ou tuuavanoa a le faamasino i le, aua o lea sa talosaga mo se avanoa. Ioe. Ia ona tuu lea i ai o le itula, ia ona oo lava lea ina tuu foi le isi taimi umi. Ioe. A o lea la ua toe tuu i ai ma le faaiuga o le vaiaso atoa ma le aso Gafua. Ioe. Ia lona uiga la e tatau ona i ai se suiga pe afai e auli atu le aso Lua pe a toe valaau le mataupu. Tatau ona alu atu A o le taimi la lenei o la e tumau lava moliaga ia i ai o le toaono lenei. Ioe, e le i aveesea, pe tusa ai ma nisi foi o faasilasilaga ia o tatou matau atu i luga o upega tafailagi faapea ua aveese moliaga, e leai se moliaga ua aveesea. Mataulia o lea faatoa uma le mataupu lea, o lea ua talosaga i, ia o le vaega la lena faatoa iloa i le aso Lua po o le a le tulaga e oo i ai. A o le a la le tulaga lea ua tupu nei ia Marie, o fea lea, aua o lea sa saili se nofoaga e ave i ai ina ia aua ne i toe puipui mai i le influence o leoleo, a o i ai le Sao lelei. A o tulai o ia e fai lana molimau. Ia, ae le i tali atu foi, manatua foi o se taimi o Marie e tasi le tausaga atoa i lalo o le vaaiga a leoleo. Sa nofo ai i i. Ia lea la ua i ai le tulaga lea ua maea lana molimau, ua uma foi ona faatino le tulaga lea sa nofo foi se nofoaga foi lea saogalemu. Ia o lea la ua mafai ona alu ia Marie, ua free Marie e alu. Ia o le tulaga foi la lea po o fea ua alu i ai, ia o le tulaga la lena e le iloa e tatou i le taimi nei po o fea ua alu i ai ia Marie. A o le tulaga ia ma taualumaga o le faamasinoga, ua maea ma ua free Marie e alu foi lele i tua pe Ua uma le molimau a Marie. Ua uma le molimau a Marie. Ia e le iloa la po o pe alu i ona tauaiga po o ai la e alu i ai. Ia o le itu la lena e le o mafai ona tatou iloa i le taimi nei. E i ai isi vaega o le faamasinoga ta te le i oo i ai Lagi, a o lea ou te manatua mea taua ia i le tai pei o lea sa i ai le fana, aua o lea sa i ai foi au lipoti na taua ai le fana pei o lea na aemaise le susuga i le ia Tupai. Ia. O lea sa faapea o ia e le masani tele i fana laiti, o ia na o fana lapopoa e i ai lona malamalama. O le a le taua o le fana lea i le faamasinoga atoa? Sao lelei Apulu, sa i ai le taimi na taua le fana, ia ae ou te faamalulu atu ona o le taimi nei o lo o i ai le moliaga foi lea o lo o molia ai ia Sam i le murder, faaaogaina o le upu lea o le fasioti tagata. E le i faia la le sailiiliga o le mataupu nei ae e fesootai la le vaega na ia ma i le fana lea. E le mafai la ona tatou talanoaina ona o lo o i luma o le faamasinoga i le taimi nei le vaega lena. E fesootai foi la ma le tuuaiga lea sa faapea o le faufauga foi lea e faaoo le maliu i nisi sa avea Minista o le Kapeneta. O lea lava e le mafai ona ta talanoa i le vaega lea. Ok, ia, e i ai la se isi vaega o le faamasinoga Lagi o lo o totoe tatou te le i oo i ai? Ia, ou te iloa o nisi o vaega tatou te le i oo i ai o le tulaga lea ona sa tuuaia lava ia le susuga foi a Samuelu i le pepelo, i le tulaga lea faapea na aumai i ai e le, e le foi sa ave ma faipule ia Leala i le pule Rimoni Aiafi se vaega tupe 9,000. O lea la e faapea mai, e le i oo atu la ia Leala i luma o le faamasinoga i sana molimau, Ae o molimau tusitusia nei ua maea ona folasia i luma o le faamasinoga. So lea, ioe. O faamatalaga tau tō ia. O faamatalaga, ia ma ua, it's a public information foi la, aua lea ua uma na folasia i luma o le faamasinoga e le itu a leoleo. O i latou ia sa faitaua i luma ia le vaega lea. Lea la i ai la le mau lea a Sam, o le 9,000 lea na tuu atu e Leala iā ia ina ia aua ai ne i ona tautala i mea ia na tutupu. O lea la na alu loa ia Sam ave ia le 6,000 i o ia Tupuola a Tanu Wright i Siumu, e faatau mai la povi e 5 se tulou. O povi la ia e 5, lea sa tuu i o i luga i malolo lelei. Tusa la o le pa povi lava se tulou foi a Tupuola lea lava sa i ai ia povi i totonu. Ia tulai mai loa le vevesi lea, ia alu loa Sam aveese mai povi nei, aveese mai aumai Vailima. O lea la e pepe e taua e Tupuola, e leai se faatauga povi na faia, na te le i faataua foi se povi o ia i. A lea la e maua mai nisi o molimau tusitusia foi ia sa aumai foi i luma o le faamasinoga, o lea sa i ai le fefaatauaiga, fefaatauaiga i le va lea. Ia o se tasi o ia fefaatauaiga lea e faamaonia i le molimau a se tasi alii faipisinisi foi lea e fai ana manufasi. Faapea o lea na avatu ai e se alu atu Sam faatau atu ia ia povi e lua. O povi la nei o povi na aumai ia Tupuola. Ia lea la na i ai le faatauaiga lenei. A lea la e finau mai ia i latou, e sese ia mea e leai ni povi na faatauina. O le isi vaega sa faaaogaina foi lea i le seleni lava lea e tasi, o le faapea foi lele o le faletua o Samuelu, na avatu le $1,000 iā ia. Ia na alu ai loa laia fai ai ona nifo auro se i tulou. Ia o lea lava e matou te tilotilo i nifo auro o Sivai i o le faamasinoga. Ia o le isi la mau lena lea se i finau, o lea foi la na faaaoga le vaega tupe lea e 9,000, lea na faatau ai la le vaega la lea. Ia ma le vaega mulimuli la, ia lea na faatino fai ai le aso fanau o le tama o Sivai, fai ai inugapia a Sam ana uo ma tulaga faapena. Ia peitai la o vaega uma la nei, o lea la e lo o i ai le tulaga le faapea e sese uma mea nei e le i tupu. Ia a o mau ia ua avatu i luma o le faamasinoga, o lea e toe tau molimau ai lava ia i latou o mea nei sa tutupu. Lona uiga o mataupu ia e ono toe faaauauina, faaauauina tulituliloa i le faamasinoga. Ioe, o mataupu tulituliloa la nei o lo o i ai i le taimi nei o le faamasinoga, o mea la ia o povi, ia ma le tulaga lea o le tuuaiga foi lea a Sam, e le gata tuuaiga a Sam i o ia Leala, tuuaiga i o i le afioga i le Komesina, ia ma tuuaiga foi lea i le mea la lea o le faatauga povi la lenei lea e i ai le tuuaiga la lenei. E le gata i lea, ia ae tele lava isi vaega la e mataulia foi le taimi o le faamasinoga, pei e alu lava molimau a le aualii ia mai latou molimau tusitusia, ia ae toe oso ae i luga ma se mea fou. Ua alu ae i luga se isi evidence fou o le mea lea, ia ma tulai mai loia i tuutetee, ia ma tetee i ai. O isi taimi e taofi mai e le afioga i le Faamasino, ona o lea o mea nei e le i avatua i totonu o mau ia ua avatu, a lea ua laga mai i luma o le Faamasinoga. Ia na talia la po o le a le taunuuga i le aso Lua. O le aso Lua lea toe le toe fetuunaiga ma le toe faataoto atoa o mataupu o le Faamasinoga. Ia atoa ai la ma molimau nei e 76, aua lea na toavalu lea ua uma pe toavalu lea ua uma. E i ai nisi o le a le toe moomia pe a ina ia ia aua o lau susuga lea o le a e tulituliloa pea le tulaga o le a i ai le Faamasinoga. Ia ona e oo mai foi lea aua le faamalamalamaina i le tatou atunuu. Ne, hello. O le a fai sina malologa ia ona toe taliu mai lea i le vaega mulimuli o le tatou lavasiga i lenei aso. Talofa lava Samoa, I'm Jack Tai Laven. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my tactics. Wa wa lea. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Ia, lea ua toe taliu mai le vaega mulimuli o le lavasiga i lenei aso, le aso Sa 15 o Iuni 2025. Ua faafofoga le tatou atunuu i tusitusiga foi atoa ai foi ma lipoti i luga o televise ma ualesi faasalalau ma upega o fesootaiga i le tulaga o lo o i ai se feteenaiga i totonu o le Vaega Faaupufai a le FAST ma i latou lea ua faamavae le 15 e aofia ai ia Minisita e 15 lea ua faamavae aloaia mai le Vaega Faaupufai. O le mataupu o lo o tulai mai ona o le seleni pe tusa ma le $200,000 o lo o i totonu o le teugatupe a le Vaega Faaupufai a le FAST. Lea la na tusi aloaia mai ai i latou nei e 15 e aofia ai le Afioga i le Tamaitai Palemia e aofia me ma Minisita uma e 15 e faapea e avatu le latou vaega o le tupe lea o lo o i totonu e tusa le $100,000 ona o lo o latou moomia mo le faatuina o le latou Vaega Faaupufai fou lea ua faatuina nei, lea o lo o taua le Samoa Uniting Party, ia po o le SUP. Ae peitai ua taofia e le Vaega Faaupufai le 20 lea o lo o i ai nei, o i latou lea o lo o faapea o le Vaega Faaupufai o le vaega aloaia lea o lo o taofia ia le Vaega Faaupufai sao e taua o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le tulaga la lena o le mataupu o lo o i ai nei, o lo o i ai pea le feeseeseaiga i tuuaiga o lo o faatulai mai. Ma o le Aso Faraile i le feiloaiga a le Taitai o le Vaega Faaupufai o le FAST ma nisi o sui a faipule ma sui o le Vaega Faaupufai, o lea sa laga ai foi lenei mataupu, ma e ui sa augata le finagalo o le Afioga i le Taitai ona o le mataupu e patino i le Vaega Faaupufai, ae peitai ona o le tauanau a le autusitala, o lea na faamalamalamaina ai le mataupu lenei. Usi mai le maimoa ma le silasila. Tele ai o le mataupu lea ou te musu leaga e tele faalau o le mataupu lea e tulai mai. E le o tapunia le matou tusitupe lea matou te saini uma ai. Lea ua matou fai le bank e aveese le saini a Leatinuu leaga o ia la na tupu ai le faafitauli ma saini i le tusitupe. O la lava la e tatala le matou check account, it's still running. A o le tusitupe lea matou te vevesi ai, o le tusitupe na ola au ma Fiame arrange. E le i ai se maliliega matou uma o le a fai se mea faapea. Ae saini ai na o ia. O faatoa omai mulimuli fai mai o la ua open le mai ua open le account fou i le savings account. O fai atu tuu la ma lau saini i totonu. E vavae uma i ai tupe fou ia maua mai fafo. O le tusitupe la lena, o lea na poloka. Lea na matou omai mai fafo, o ma mai le matou sailiga seleni, maua mai le 1.2 miliona. Lea na aumai ave uma i totonu i i. O le tupe fou lena, na matou omai tapena ai le matou fale lea na fai. Lea la fai. O le 1.2 lena, o le faamoemoe lena, o le a amata ai le matou fale. Ae te ua aumai ave i totonu o le savings account lea. O le faamoemoe lava ia, e aumai sao le 1.2, ave i totonu o le matou operational account. E amata ai le fale. A o le avega la lea i o le savings account, ua pei ua fai e loa ma le pule malosi lea, ou te le iloa, ua fai le tonu, e aveese au aseta, ae kilia le overdraft. Na loke ai fua lea o le overdraft e le tatau ona lokea. The overdraft was still in operation. O lea ua ou vaai atu fai mai ua le mafai ona totogi. E sese foi lena tala. The overdraft is running. Na maua mai le matou 1.2 ma le faamoemoe e ave se vaega e cover le overdraft, ae ave le isi vaega e fai ai le matou fale. A ua ala na mafua ona naunau e aveese uma le overdraft, e aveese ai au ma le pati ma au aseta. That's the whole picture o le mea atoa lea na tapena. Ioe, ia, se i saunoa atu ia le matou sui teutupe, se i lena taimi ua i ai le teutupe. O le mea pito sili lava ia, o le faamanuiaga, o lea ua faamavae mai. Ua mautinoa ai, e le o toe i ai se latou sootaga. Ae mo le silafia o le atunuu, pei lava ona ou fai atu i le taimi ua fano, e augata ona o mataupu maaleale patino lava i le lotoifale i le Vaega Faaupufai. Ae ui i lea, ina ua amata le Vaega Faaupufai i le 2020, tatala ai loa le tusiaki lenei. E oo mai lava la i le taimi lenei, o lea lava e i ai. Tasi lava le tusiaki, faagaioi uma ai lava le Vaega Faaupufai. O le savings accounts lea na open, ia au lava ia ma lau tilotilo faiga faavae, e solitulafono. Ona o le faatonuga a Fiame ia Leatinuu, e alu e tatala se teugatupe o savings. Agai uma mai ia tupe ia o le suegatupe lea e malaga ai taamilo, aumai tuu i i. E ai ma nisi o le matou Vaega Faaupufai sa iloa. Ia, na open lea, faatoa iloa mulimuli e le Afioga i le Taitaifono, o lea ua alu tatala, na ona ia e saini ai. Sa ou fesiligia, aisea mea ua faataga ai foi e le faletupe latou ia, aua o faiga faavae e fesili mai le faletupe pe i ai se maliliega a le Vaega Faaupufai ona faatatala lea o le savings account. Ia, ae pei o vaega ia o lea ua matou, ia, aua o au ou te sui teutupe a le Vaega Faaupufai i na taimi. Ia, ae pei e vaai atu, e pei e ese le agaga sa fafau ai lea vaega uma lea, atonu o lea ua faamanino atu foi e le Afioga i le Taitai. Ia, ae ia au lava ia, o le faamanuiaga i le taimi lenei, o lea ua faamavae mai. O le mataupu foi i le tupe lenei, aua e 240+ afe o la e i ai i le taimi lenei ina ua uma ona kilia le overdraft ma le 1.2, o lea ua i lima o loia. Ia, atonu o lea foi e saunoa le Afioga i le Taitai, e le o priority le mataupu lea i le taimi lenei, o la ua i aao o loia, faatino ai le latou ia, ia, ae se i faagaoioi ia polokalame a le Vaega Faaupufai. Ma le faaaloalo. Ia, ona o le mataupu lea Lagi e foliga mai o lea ua saunoa le Taitai aemaise ai foi le Vaega Faaupufai, e le o avea foi le o se priority, e le o se mataupu o lo o ave i ai le latou faamuamua. O lea ua taatia nei ma taoto seia maea le faiga palota, ia ona agai atu loa lea i ai, aemaise lea ua tuuina atu i lima o loia. Loia. Lona uiga o latou na o le a tagofia le mataupu lenei. Ae pei o le faamuamua lea ua alu nei, ia, o le tapena mo le faiga palota. Ia ua ta agai mai le faaiuga o le ta lavasiga i lenei foi vaiaso, aemaise o le Aso Sa Paia o le Atua Lagi. Pe pau lava se mea faaiu lea o lo o totoe nei i le faamasinoga o le e i ai foi le mataupu foi lele na apili e le HRPP. Sao lelei. Sao lelei Pulu. E tele ia mataupu i luma o le faamasinoga apili ua le vaiaso atoa lea na fai nei. O le vaiaso la lea o lo o lumanai nei, lea faatoa aumai ai tua nisi o faaiuga o mataupu la na. Ae i ai la mataupu na le pei ona saunoa, o le mataupu lea i le HRPP ia ma le Fofoga Fetalai, o lo o talia la le faaiuga o le mataupu lena. O le isi mataupu lea ua leva ona tulituli foi e tagata, le mataupu lea le va o le afioaga o Alii ma Faipule o Afega, ia ma le afioaga foi o Leauvaa. Manatua foi o se tasi o mataupu na luga lalo ai. Lea foi la ua i ai le tulaga foi lea na faatulai ese ai e le Poloaiga o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa nisi o tagata Leauvaa o lo o aumau foi lea i tua o fanua la e pisa ai. O le isi la na mataupu e tatau ona maua le faaiuga i le vaiaso nei. Ma le isi mataupu lea Apulu ua fai asi leva, na e aafia ai ia le motu foi lea o Namua. Se tasi lena mataupu na umi ona soalaupule foi lea i luma o le Faamasinoga toe iloilo, ia lea foi la e tatau ona maua foi la se faaiuga. O se tasi o mataupu na uma lava ona faatino le aso lea ma aumai ai le faaiuga. Ia manatua foi latou ia toafa na molia le taupulepule faaoo le maliu i le sa avea ma Palemia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ia o lea ua toeitiiti magalo mai ia le isi toalua lea na ioe ma le vaega. Ia a lea lava e le i faia le faamasinoga a le toatasi lea totoe o Talalelei Pauga. Manatua foi o Talalelei lea na matua fai lava le pepa e aumai ai mai Ausetalia. E aumai la e nofo. Ia, ua lua mataupu i luma o le faamasinoga Talalelei, e avatu lava ma le taunuu. O le vaega mulimuli la lea na i ai lea sa faatino i luma o le afioga i le faamasino le afioga foi ia Niava Mata Tuatagaloa, na i ai la le talosaga a le loia sa tulai mo Pauga i le taimi lea, ina ia aumai e le Ofisa Loia Sili mo pepa faamau foi lea mo transcript o le faatinoga o le faamasinoga ina ia mafai ona mulimulita'i latou ma tapena i ai la le latou faamasinoga, peitai e le mafai ona tuu mai pepa ia. O le mafuaaga la lena o le oo o le mataupu nei i luga o le faamasinoga la lea o toe iloilo. Ia o le faaiuga na aumai e faamasino e toafa i lea taeao, ua poloaiina ai la le Ofisa o le Loia Sili faamatuu mai pepa ia. E leai se, e le fetaui le mea lea na fai pe le talafeagai le taofi o pepa. O pepa ia e tatau ona ave i le itu tetee e fua mai foi lele i ai le latou tu, le latou foi tapenaga. O le isi poloaiga na tuuina mai, e le toe tatau ona tolopoina le mataupu lenei. Lea la ua tamau le masina o Oketopa, aso 6 Oketopa, e tatau ona iloilo ai la le mataupu lenei i luga o le faamasinoga. O le taatiaga la lena lea ua i ai, ua fai si umi, o lea ua toeitiiti magalo mai le isi toalua, ua magalo le isi toatasi, ua leva ona ma toalua la lea totoe, Ia a lea e le i faia ia le faamasinoga o le toatasi lea e totoe nei i le tulaga lea na taupulepule ai faaoo le maliu foi i le susuga ia Tuilaepa. Ia iloa ke fai atu le faamasinoga ua magalo mai ia King Faipopo. O le mea tonu lava lena lea sa pei sa talie ai foi nisi o loia i fafo. Ua le faapea toe tasi le masina o le isi, ae toe 2 masina o le isi le totoe. Ia o lona uiga e omai loa latou i fafo saoloto ae po o le a se taunuuga o i ai le mataupu lenei, pe oo i le falepuipui pe a, ia o lea ua uma mai le isi, a lea la o le a afio atu nei i o pe a faapea e sau se faaiuga i lena taimi e ono falepuipui ai ia pauga. A o le vaiaso fou lea e faamoemoe e maua mai ai ia faaiuga o mataupu la nei, ona maua foi lea o se avanoa e otooto ai i luga o le ta polokalame. Ia ua lelei, aua o lau susuga lea o lo o taatia atu a oe o lo o e gafa ma le fale faamasino, aemaise o mataupu taua nei o lo o faafeagai ma le faamasinoga, ona e toatele le tatou atunuu e aafia ai, e le gata o nisi o afioaga, o nisi o tagata taitoatasi po o aiga foi, ia aemaise ai foi le tatou atunuu atoa. Ae ou te manatu Lagi ua taunuu mai le taunuuga o le ta lavasiga i lenei foi vaiaso le Aso Sa lenei. Ae ou te iloa ae le i faaiuina ou te fia faamatala le tala lenei, ou te manao e faaiu ai ta polokalame o lavasiga i aso vaiaso uma, aemaise le Aso Sa. Ia ua te manatua ai le Afioga foi i le Tootooalii, sa avea ma Palemia o le tatou atunuu mo tausaga e tele, o se tamalii ogaoga foi lea i lona tulai mai, pei ona molimauina i le tatou atunuu. Ia, o le faaiuga la ua amata ona gasegase ia le toeaina o lo o tulai mai pea le tofi. E la le isi vaitaimi lena na faatoa taliu mai ona togafitiga i fafo. Ia ona ou sailia lea o se avanoa mai le toeaina ia sau i Savaii i le se i fai le fono a le nuu i le Aso Toonai. Ia ona maea lea ma talanoa lea. Ia, pei itula na ma talanoa atu atu ua fai ua le lava se toeaina ua vaivai ona ua leva foi le aso o fai ma feagai ma le fonotaga a le nuu. Ae ou te maitaua la ua ma talanoa soa ma le toeaina, o lana upu faaiu ua e saofai e mapua ai loa le toeaina ma faapea mai i luma. Ia fai mai loa lana tala lena. O lana tala lena ou te manao e faaiu ai pea le ta polokalame lea la faaiu ai i vaiaso uma. Fai mai le toeaina, Ali Abu, ia, o tala na a si o matou motu. Ia, o le a faaiu foi la le ta polokalame. Ia Samoa, e lau maimoa mai le lavasiga i lenei foi aso sa ma lenei vaiaso, silasila i nisi o mataupu sa tulai mai i lea vaiaso i totonu o le tatou atunuu. Ia ua ma taumafai ma le susuga ia Lagi e avatu i lenei faaopoopoga o lavasiga. Ia, ae o tala na a si o matou motu i lenei vaiaso, tatou toe feiloai i le vaiaso fou. Ia manuia tele toe ia lavasiga o lo o faafeagai ma le tatou atunuu i le vaiaso fou, tatou toe feiloai pea i le alofa ma le agalelei o le Atua. E faasoifua ia i lenei vaitau.